أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Wakomori, mlo hondani, mlo hopvondze, hule na karibu. Salamu na ntsotsando djumwanyu. Usiku wa leo, fumbili iwazao tarehi 16 mwezi wa juin, mwaha 2024, ngasi harumwa omdji wa Ikoni Djabal. Ikao ngasi harumwa ye chantier shaho mrekebeshewa hau shahese hazi zahe le pare ikao landisa rangu omraya Mbwani, rangu pvo pare ndraru hendelea hata lidjo isiza mde, insha Allah. Rimwambiyani ukana Comores Dunia News ngaridjo dosa na rondjia hambapvi hambapvi romonesani ze ndjema, maendeleo yahe ye midji, maendeleo yahe mabavu, bala hata maendeleo yahe ntsi. Maendeleo ya omdji wa Ikoni tsayanu, le pare linu si umwambiyani ukana rangu railima haya uwaza, bayana mashaka mushikila, tsa zinu zilaya matsoni djadjandze ho ukweli. Madama ndrabo hafu, ze hazi zandisa le pare tsa ilo, baanda landisa rangu pare ndraru pvanu zamba ungaridjihundrao ho bishioni, kabiri djohe. E pare ngendelea hata tsa inu isa ikaza pvanu, hawendelea hata mitieli hata imo. Yapvo nge usiku wa leo, ngaridjo monesani toujours eheli ikao ze hazi zindjia ndziani. Na mazababi wahimiliye hazi inu, ngwao pvanu, djuma waendelea, djuma walamisha, djuma wonesa ehamu no murwa wahe ntsi yahao. Mana amba shababi, onesa o shababi waho, onesa ufahari waho, mana inde twamaya ya leo na mauri. Yapvo ngaridjo sengelea hosoni hunu madama rinike ukana mazababi wa Ikoni, raili, naona muo, pvanu kahayi, waone zo mdjini zo menyeha. Yapvo nge riwaswili harumwa ye nyumba ye Masarlanka. Ngarinjiao harumwa omraya wa Mtsangani, rendelee hata omraya wa Mbwani. Ngamwono mazababi tsa wanu ikao wareme ze gilets za orange, ikao emandzishi ya baliya ha namnadje ngaridjo yaona apvasa, emandzishi ya baliya Ikoni Bangwe 2. Ngapvo Ikoni Bangwe 1, ngapvo Ikoni Bangwe 2. E zinu ngazendo ha namnadje, bal ngamwono surwa za kidjeni tsa zinu, mkinishia kaya wanu nda wala ikao warenge ze anzma za ukana wafanye le pare linu. Ikao ngamwono baadhwi za madhwamana, ngamwono gouverneur wa heze banque, Ban Iman, nge pvanu, no shababi, ikao hawindjini, ngao pvanu ha maswada hele pare linu. Ngamwono, ngamwono. Yapvo nge pare tsa inu. Yapvo nge lazima ridje rirenge ze micro za CDN, Comores Dunia News, hosoni ho riwatsengelee. Marahaba mendji, juhudi ngarishukuriyao. Yapvo nge si uzonesa ukana eka zinu zidja lazima rizionesize. Eka omudjitamaya wahatru, ye maendeleo yahatru, yahe midji, yahe mabavu, yahe yentsi, lazima Comores Dunia News rike hashiri, rike présent. Ndjema djezi Comores Dunia News ngayadjo paro djezi pva nafasi. Niho rimonesani ukana si wandru wa umonesani ze ndjema zilaiyao harumwa yentsi, djeli ka umuona hata eka zembi izo, si karizipva nafasi wala si karizipva ha mafura, si uzionesa ha uradji rizilaani. Ono zembi rizionesizao ha uradji, kodjwamba ze ndjema, mana zinu ndizo ikao si uzombea. Kama laanda, daula wafanye ewadjibu yahao, sha ngapvo ikao kazitsufanyishiha no ngazandzao zifanyishihe. Yapvo nge utsomba djala waiza zinu zieneye, zieneye harumwa emabavu. Wa ukao ngwaona ze taabu za mapare, mana ngaridjo ka midji mindji, raha zinu kazitsi. Sha ngarombo Mungu, le bavu lahe Mbadjini, djeli kao déjà ngapvo sala préparé walitrilwao, riwono rangu msudje uhendelea iyo. ye Mitsamihuli, ye Mbude, baadhwi ya midji. Alhamdulillahi, ye mapare, baanda yatrilwa ndziani, ngayendeleyao. Yapvo nge leo, baanda le pare linu, la lami linu, yandaliwa rangu pvala hata pvanu, yapvo nge usiku wa leo. Yapvo risa riwaswili omraya wa Mbwani, ngamonao ukao yo nde première couche. Yo nde première couche, haulindia ye deuxième couche. Bismillah, mashallah. Risa riwaswili pvanu pare ndraru, mahala ikao le bangwe la Mtsambuntsini ngilo, msihiri wa Zawiya wa Rifai nguwo, ye école primaire tsayo, ndo pvanu ikao ngasi. Yapvo nge wa Komori, mridungao, mko ridunga, ka Comores Dunia News, habari za Ikoni na Moroni, pvo rilo harumwa ze habari za Ikoni. Rimnikani miadi ukana, le pare linu lazima riandalie rangu ho mwandiso halo hata ho mwiso halo. Mmono, omtsimbwa, mtrilwa le kafu, hata irobi ya mwando, e balbala yakaya ndzia, ze hitilafi zakaya, zikabidi ziredjei dingoni. Ziredjei dingoni, hata hasibabu nde madji. Ye pare itsimbwa, ze tiyo zitrilwa, ye madji, alhamdulillahi, ngarombao, yaenee yatsamie, yake harumwa hawa ya amani, oliho Mlungu ya paresu, ze nyakati zinu. Yapvo nge idja pvasa, zila hazi zahe le pare, lirudi lindjia ndziani. Lirudi lindjia ndziani, tsa inu, ye première couche, isa iholelewa omtuzi, yapvo nge ngalindiao deuxième couche, na zasaya, na zasaya, na zasaya. Ngamdjuwa ukana djezi si karino kana commentaire zindji. Omuhimu, rimoneseni objectif. Si udjo commenter mbapvi, kao le pare litrilwa. Si udjo hamba zinu na zila. Ze hazi kao ngazifanyishihao zindji, harumwa entsi yahatru zofanyishiha hazi za kihampamba. Hafasiri hindri. Ze hazi ngazifanyishihao, sha ngapvo hazi kao kazitsufanyishiha ho uhema wahazo, ho umakinifu waho wana wa Komori watsahao. Mfwano, madama ngamwonao ukana ze pare zo djotrilwa, sha kapvatsi, ntsudjuwa nambe kana unu maovu wa hazi, unu, karitsudjuwa namnadje kao ze pare ngazitrilwao, sha ngapvo pare zindji kao zo kashindi zafanywa tartibu za ukana e madji yalatsiwa. Narusamba mahala hama nda pvanu. Alhamada pvanu, eke mvua inyi, ye piscine iko komba pvanu Mngu waye. Kapvatsi mndru kwa udjopvira pvanu. Ngaliye mvua inyi, iziya, takriban, ngasina wakati, ngamonao ye dalilo hata pvasa, e madji tsa yayo, ngadjaroha. Yapvo nge yasa yaho mwomendji. Yapvo nge rikandza ripare ukana, zihazi nasifanyiwa ho uswa hazo. Zihazi nasifanyiwa ho uswa hazo, namwangaliye Mtsimbedal, namwangaliye mfanye tartibu za ukana mlatse ye madji, mana ye pare zo kweli nge trilwao, wanu ngwadjwenda ndro, sha mtsidiwaze utsena kanga pvo malaho ikao, yo hundri hana shoku. Hasibabu nde madji. Mana kamtsushinda mwahundra tartibu mwalatse madji. Yapvo nge e madji ngarudiyao harumwa ze nyumba zaho wakazi wahe midji yahatru. Haswatan ndele pare linu. Apvo madji mendji. Sha ngarombo Mngu wenyi ze hazi. Ngarombo Mngu washinde wahundre tartibu wa ukana watriye ze caniveau, watsimbe, walatse madji yanu. Izo ndizo ikao ngarambao, insha Allah. Ah, non, non, il a la chambre à vannes, il a zila bangizo nane. Zila wailo na zuko zila de machine. Yo mahadisi yafanya. Du coup, wala kwadjabaya. Mana hanyu ndzima wala ngizo na zi traces za chambre à vannes. Du coup, eka hazi sahihi sa pia. E machine walo bala Msa Traoré. Walo na engagement ze chambre à vannes izo. Hata djo hisa ngwadja wazifanye zo nane. Mana bongo fikiri ka ndzima ba, sha ngizo nane. Ndo risari elewana izo. E madji yanu ya pencher vers les maisons. Amade huanduza iburasu, na ummi Bomeria, malauta yao, ngabidi hatarila, hata wasuli bala ya msharafi. Kuja toka lalia, wonyangu za kweli wangu, e pare pencher de l'autre côté, parce que hao, mala upia ngaro no bao madji. Ah, alors, mwiso hao inde. Yo, mana pvanu, kabla ya simu sire pvanu leo. Sha ngasina mahadisi yafanya, ngasina biro pvanu wahe mabare, mana, wende directeur wahe mabare. Yafanya pvwadzima ne Chinois, Koramo. Yafanya pvwadzima na gouverneur, na directeur wahe madji wa Gulamu hakayao. Yapvo izo miungo nazitekeleza. Ikayao, djo keka mdja ikoni mkana toro amu. Le, pvo du plan trottoir, nga mahala tsena wadjo canalisation za ulatsa ye madji. Et surtout, apvaha le suala kana rade pente hadju. Ili kote madji, miungo mwena ka wabali ya tsena, wadje waone, ili ruhusu wadjuwe ka pvanu mahala pvanu uli undjia madji hunu, ilazimu wafanye ndrongo fulani fulani. Hani mahala. Nde mana kwa ndo makusudi ya usiku wa leo. Kakutsina suala, ngudjo ruhusu nirongowe. Général, hein? Voilà. Voilà, na mtumia djoko. Apvo ngarishilao mapvambano ya komisio ya kishababi ikao Mauro Mario wa mileza ndjema zinzira ndehe, wanu ngwao apolitique. Ze komisio nzo pia, kapvatsi mdru djawana sura politique. Watu wa shababi wana ngwende parti ya MSSA. Shawa wakaingia katika mjini, wazishukulia, wazimilie, wazangulie. Mze tu, ha? Mwono kaya wi nde mze, harumwa wazee, harumwa mashababi. Yo karari, mwono wazee, mwono shale, wora mbahatisha, lazima rimsible nonono, mana wi nde mze mengoni, ne mazababi masudjaya, harumwa mdji unika ndo mwona shale, unga mumwona o shale ya. Voilà, le grand super. Yo huta djo usiku umdjiliye kadonzi. Na leo rungu bahati hauka leo idi sawa na baka maudu idi, idi mana parso wanadamu wanu, kerswa idi wazima, harimwa bahati ya furaha yi. Uka kabla ya mi utekeleza e makalima hangu, uka ngamonao mashababi wa Ikoni, wapvaya gilet, hana mndru ngudjuzi su, e wanu nde wana sikarudo wao. Mengoni mwe mandzisha nzi wamweze gilet, yandzi hapvo Ikoni Bango Juu. Fasira hapvo, inu shama ikayao, shinu shama ikayao, liwono le djuwa. Rangu hale, sho kweli karidjakana omwezi ho bavuni. She le djuwa likaramu pvana mhono mume. Randza e mahala ritoka uparisa, omwezi rikeda sinu odaba. Ende hata mpaka ndapva hau kweli ripasa omwezi, hauka omwezi, eze fataha zinu mzionao pvanu. Yapvo apvaha, ele bangwe la Ikoni dwe, ngasina le djuwa, ngasina omwezi. Le bango la Ikoni, bango Ikoni ndo linu, likantsi hama ndzima basi. Ni haina ndrongo ndjema za ho mdji wa Ikoni. Kartsu mélanger mva wa siasa, kartsu mélanger mva wa ndrongo tsoka yontsi, sha ribaki haina ndjema. Zandzo wasula ho mdji wa Ikoni, rizihankuli. Apvo nge ndo ka, ele bango ilo, lika ufuha rangu hale sha eze mbeha za mwiso, wazifanya nde hazi zinu. Hauka ze mbeha za mwiso ndo ka ye hazi inu yaramiwa ni mhuu wahe daula, haini sha utolwa, shika shitolwa, ro wahe madji, ro wahe mabare. Sha wahe mabare, kwadjadjuwa ufanye hazi yahawo na pvo tsuka directeur Idarusi yakandza pvake uhoni. Yo tsi le makuswada yahe. Sha kadjadjuwa ufanya hazi mbi, hazi mbi hindri. Kadjadjuwa ufanya goudron ikaze pvo dju, na pvo raha kapvatsi madji harumwa mdji wa Ikoni. Yapvo rika harumwa wadjibu, ya uka rindjie rangu harumwa madji. E madji rifanya, uliho pvaka uhonde, na yapvo hadhiru. Na mudiru pvanu nge pvanu, Jafar, hadhiru na Benimani. Wa pvanu gouverneur, ikayao e mali mhuu wahe daula hayatowa pia harumwa madji, sha kidjaka ufanyishi. Ika harumwa wadjibu à partir yapvo, e bango lahatru, rihankulie hazi. Ya uka badala udolindiya wa washe, ridubu harumwa ze ngama sisi, bénévole. Kapvatsi hata mdzima pvanu yarenga rand 5, ili mdzirenge mazahidi, ritsimbe magama yao pia hata riwaswili pvala. Ridja rihundru pvala hata mde tsena kahudja tsimbwa. Ridubu tsena ha mali yahatru, rende ritsimbe. Sha kayidjatosha yapvo. Ngapvo wakati kayilazimu warumilwa chargeur. Ikayao chargeur iyo, tsina uvumbua, eze wadjinyi tukufu mziwonao, mwanyi tsi. Ngamziwonao. Sha ngapvo pada mwana ikayao, renge zile ra zitsano za chargeur izo.